ڕۆژنامەنووسان و خەڵک دەستی زانیاریان نایگاتێ و زانیاری لە ژوورە تاریکەکانن. تاکو زانیاری لە ژوورە تاریکەکانی فەرمانگەکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان بێ، قسەکردن لەسەر محاربەکردنی گەندەڵی شتێکی ئەستەمە. Ev gotinên rêkxerê Senterê Mîtro ne ku berî salekê li civata parêzgeha Duhokê pêşkêş kiribûn. Rojnamevanî bi karekê bi sanayî hête dîtin, lê di jîwarî de wesanî ne belku karek bi zehmet e û mandûbûn pê divêt. Li Herêma Kurdistanê jî partên desthilatdar ev kare zêdetir asê kiriye û asteng li hember rojnamevanan danayne û bi destêxistina zanyariyan herdem bûye kêşe û serêşî bo rojnamevanan. Ew fêlên xelkî têne kirin hemû em fêl rojnamevana jî têne kirin. Renge di kombûneka girtî de amarekê nîşan bidin yan ragihînin amareke dirust e. Wextê têne dezgehên ragihandinê teqrîbîyen dibêjin ew ê amare. Yanî rêveberiyên ewlehî, rêveberiyên îdarî, neft û gaz ev rêveberiyên henê ku girêdayî jiyana welatiyan ya rojane we me pêtivî bi zanyariyên wan yê rojane ye. Mixabin yanî zanyariyan nadene me û heger zanyarî jî dane me hosa zanyariya dane me ku temam nebin dawî car ew amarekê piştî me ragihînin hosa nîşa xelkê bidin ku ev kenalên ragihandinê herêk devxwe gotinekê dike tu fewzayê durist dike neve. Hindek cara ew kesên îdarî bi xwe û caba kenalê ser bi wan ve firê dikin û zanyariya pê didin. Hindek cara jî her gava mîdya karê wan viya çunkî yê cîhetekê layanekî siyasî yan jî bêjin desthilatdar e. Zanyarî pê têne dan. Bes ev rojnamevanê dîtir yê ku meselen çi desthilat li vêrê nebîtin, zanyarî wekû pêdivî wekû rojnamevanî divê dest nakevîtin. Her çend e du yasa li Parlemanê Kurdistanê derkeftîne ku ew ji yasa bi destêxistina zanyariyan û yasakarê rojnamevanî ye ku du yasayên giring in ji bo rojnamevanan, Lê gelek asteng li hember cêbecêkirina wan hene. Ev taybet jî li devera Badînan, ku cudahî di navbera kenalên ragihandinê de ji layê dezgehên hikûmî ve tête kirin û kenalên sîber û yên ser bi desthilatê ve bi sanahî digihene hemî cihan, berûva jî kenalên dîtir ku ne bi tenê zanyarî pê nayêne dan, Belku gelek caran rojnamevanên wan jî têne tîrorkirin. Yasa jimare 11 ya mafê bidestxistina zanyariyan ku sala 2013 li Parlemana Kurdistanê derçûyî, yanî yasayeke baş e lê kêşa me tu wê çendê de ye ku ev yasa nayête cêbecêkirin. Bi taybetî jî li devera Behdînan yanî bi taybettir ji deverên dî yanî zanyarî bi dezgehên ragihandinê nayêne dan yan jî Ciyawazî di navbeyna dezgehekê ragihandinê bi ser layanekî bo layanekê dîtir yan jî dezgehekê serbexwe tête kirin. Ev jî kêşe ye. Her wesa jî yanî li parsal me weke Senterê Mîtro rapirsiyek kiribû yanî ew dezgehên ku hestiyar in bo xelkî pêdivî bi dana zanyariyan ne zanyariyan naden. Yanî bo nimûne dezgehekê wekî hatinoçûnê bi tenê ew zanyariya mesela bi şêwekê baş ded ê xelk belkî pêdiviya wan zor bi vî dezgahê nîne. Sererê wê çendê ku li welatên pêşkeftî rojnamevanî desthilata çarê ye, lê li Herêma Kurdistanê hîç desthelatek nîne. Ji ber ku piraniya karbedest û rêveberên dezgehên hikûmî zanyariyan bi rojnamevanan naden. Hindek bi heza xwe kar dikin, hindek jî zêdetir karê hizbî di fermangehên xwe de dikin û hindekan jî heza xwe derxistinê li ser kenalên sîber heye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.